Monisha Doley, bím yamríksudung ngoluk, mane, ménggésunam TMPK MAC appíngé sé gekumsula yamalíktungku, sé ukumsopé. Takam Mising Porin Kébang, চমুকৈ TMPKৰ উদ্যোগত অনুষ্ঠিত হোৱা Mising Sports Carnival Second Edition ইতিমধ্যে গোগামুখত অনুষ্ঠিত হয়। আৰু তাৰ ফলস্বৰূপে আমি বিশেষভাৱে TMPKৰ 14খন জিলা সমিতিৰ খেলুৱৈসকলে অংশগ্ৰহণ কৰিছিলে। তাৰেই ভিত্তিত আজি জোনাই জিলা সমিতিৰ অন্তৰ্গত চিগা আঞ্চলিক কমিটিৰ দুগৰাকীকৈ খেলুৱৈ বিভিন্ন সিহঁতৰ ইভেণ্টত তিনিটাকৈ পদক অৰ্জন কৰিবলৈ সক্ষম হৈছে। তাৰ কাৰণে আমি আজি চিগাৰ নতুন প্ৰজন্ম ক্ৰীড়াৰ প্ৰতি উৎসাহিত কৰিবৰ কাৰণে আমি আজি তাৰমানে শোভাযাত্ৰা উলিওৱা হৈছে। এই শোভা Sé ngolu Gogamukh ko khelila, Mising Sport Carnival dok prize pané kídí sém ngolu yamríksudungku. Ngonyi mane, mépomangan ai. Amo sudang no bang. Aipé mépodung, ngolu Siga bangkélokké badminton ko district select la central ko khelkabuka. Odo, 60 meter race do gold medal pato Maisri Doley. Odokké bubung, high jump doksin, long jump doksin, bronze medal pata. Odokké Monisha Doley, marathon dok bronze medal pala. Aipé mépodung ngolu. Mising Porin Kébang জোনাই জিলা সমিতিৰ নেতৃত্বত আমাৰ চিগা বাংকেৰ পৰা আমি আঠজনী ছোৱালী অংশগ্ৰহণ কৰিবলৈ এটা সুযোগ আমি পাইছিলোঁ। এই সুযোগত আমাৰ বাংকেৰ পৰা 14 বছৰ অনুৰ্ধৰ ছোৱালী প্ৰথম শাখাত গ'ল্ড মেডেল আৰু লং জাম্প ব্ৰঞ্জ পাবলৈ সক্ষম হৈছে আৰু লগতে হাফ মাৰাথন দৌৰত আমাৰ মনীষা দলে তৃতীয় পুৰস্কাৰ তথা ব্ৰঞ্জ পাবলৈ সক্ষম হৈছে। সেইকাৰণে Takam Mising Porin Kébang কেন্দ্ৰীয় কমিটিৰ বাবে, Mising Sport Carnival 28, 29, 30, 1 ডিচেম্বৰলৈকে চাৰিদিনীয়া কাৰ্যসূচীৰে মিচিং স্পৰ্ট কাৰ্নিভেল গোগামুখ অনুষ্ঠিত কৰা আছিল। প্ৰতিটো ডিষ্ট্ৰিক্টৰ পৰাই এই খেল পাৰ্টিচিপেট কৰিছিল। আমাৰ ইয়াৰ পৰা জোনাই ডিষ্ট্ৰিক্ট হৈ 120 গৰাকী খেলুৱৈ, 20জন খেলুৱৈ, আমাৰ জোনাই ডিষ্ট্ৰিক্টৰ ফালৰ পৰা খেলিছিলে। সেই খেলত মিচিং স্পৰ্ট কাৰ্নিভেল খেলত জোনাইবাসী হৈ আমি বহুত গৌৰৱ আনন্দিত হৈছোঁ। Oddhyushit area lo kelué gíkumsugela kangkanpé keliko kelo. Bí kangkanpé kelila first prize ém Odong Osom sok appíngém buluk mane 600 meter, oh, sorry, 60 meter race do bí dukbanla first prize ém pato. Appíng Mising réngam sé bí 60 meter lok, under 14 koné lok dukbanné bí bong. তুমি যে গোগামুখত মিচিং স্পৰ্ট কাৰ্নিভেল যে কি কি পাইছে এনে খেলি কিনি? 60 মিটাৰ। আৰু? আৰু লং জাম্প। এতিয়া তুমি যে এই দুইটা পদত প্ৰাইজ পাবলৈ সক্ষম হৈছে, কাক ধন্যবাদ দিব খোজে এই সময়ত তুমি? TMPK। আৰু? ছাৰ। তুমি আৰু পিছলৈ আৰু খেলিব বুলি তুমি আশা কৰে নে নকৰে আৰু? কৰোঁ। নমস্কাৰ, মোৰ নাম শ্ৰীমতী মনীষা দলে। তুমি কি খেলিছিলা এনে? মই 22 কিলোমিটাৰত হাফ মাৰাথন দৌৰিছিলোঁ। তাত ব্ৰঞ্জ মেডেল মই লৈছোঁ। কাক ধন্যবাদ দিব খোজে তুমি? TMPK আৰু আমাৰ লগত যি যি আমাক দেখিবলৈ মানে খেলিবলৈ মানে লৈ গৈছিলে আৰু আমাক মানে সহায় সহযোগিতা কৰিছে, এইবিলাকক ধন্যবাদ দিব খুজিছোঁ। আৰু পিছত খেলিব নে নাই তুমি? আৰু পিছত ডাঙৰ মানুহ হ'বলৈ মন আছে। মোৰ নাম শ্ৰীমতী দেৱী দলে। তুমি কি খেলিছিলে? Nolu sémpé lutoka na, আমি জোনাই ডিষ্ট্ৰিক্ট, গোগামুখত মিচিং। Mane raijém ubessa dém biduné, édésin eta ainé mane okkai pikang. Édémpila, ngolu bigonnam dé no ngoluk kapé Siga ancholik kapé ba Jonai district kapé kapé gourobor kotha. Ngom pényang abuyané hotirtho, abuyané hotirtho, odokké modum kébalok ngok ajon Manoj Narah, sports cell ajon Punin Pegu, Pulin Pegu, Binod Pegu, odokké Dharmen Lili, Assistant Secretary TMPK lokké, odokké bangké kébang ajon kídíng, kébang abu ajon kídíng, hotirtho kídíng, odokké GP President, Prakton baideu, odokké TMPK lokké sobhapoti baideu, takam lupasugela. Asolote silo hubodin, hubodin buli ngolu ainé diné émna mépé lagiyépé aru mésudung. Kapila émyémílo aji 4 din dhori, 28, 29 tarik dokké 1 Decemberলৈকে 4 din dhori, TMPK lok rule ennam, kendro committee TMPK lok rule ennam jete kendriyobhabe ngolu Gogamukh among bolo Mising Sport Carnival dolu dolu lokké kheliné konéng kídídém. Éddíko buluk pagnam pangmang kídíng parodorshika kídídém ngolu competition bolo, Olympic, Mising Olympic, Mising Olympic. Kébang anédém bol sute kamna lupale. Bol sute kamna lupale.